Competition Faber-Castell. dan aku ya guys, semoga aku menang. Hai, berjumpa lagi di Akila Channel. Aku lagi di Mall Summarecon Serpong nih. Aku mau lomba mewarnai yang diadakan oleh Faber-Castell guys. Pesertanya dari kelas 1 sampai kelas 4 SD. Lihat tuh, banyak kan yang ikutan. Aku tambah ini dapat ini guys. Lomba mewarnai aku kali ini harus menggunakan konektor pen dari Faber-Castell. Ikut lomba ini dapat alat pendukung seperti konektor pen, gunting, dan media tambahan lainnya. Cara mewarnai konektor pen berbeda dengan alat mewarnai lainnya karena ada beberapa teknik. Wah, aku baru tahu loh. Nah, caranya bisa dilihat di video ya dengan scan QR code-nya. Guys, kita lagi nunggu lombanya mulai. Doain Akila ya supaya juara. Lihat nih yang ikutan lomba udah penuh banget. Sebelum kita mulai, aku mau menginformasikan untuk alat semuanya masih tertutup ya, masih tersegel ya. Coba aku mau lihat alatnya semuanya diangkat. Alat lombanya semuanya diangkat. Faber-Castell. Sebelum mulai, udah ada yang tahu belum sih yel-yel Faber-Castell itu kayak gimana? Belum, ayah bunda belum, adik-adik sudah pernah tahu belum? Sudah? Ya, nanti yel-yelnya itu kalau Wida bilang Faber-Castell, jawabannya kreatif ya. Tapi kalau Wida bilang kreatif, jawabannya apa? Guys, lombanya udah mulai nih. Jadi aku dan mamaku harus bekerja sama menyelesaikan semua warna dalam waktu 2 jam. Mamaku yang gambar, aku yang mewarnai. Deg-degan, pasti 2 jam terasa cepat. A few moments later. Sebelum ada yang mau Ini gambarnya tempat Akila, makan guys. atau mau yang lain-lainnya boleh Jadinya dulu urat-urat, brosur yang dari guys. meja Nggak apa-apa ya, registrasi. guys. Ditukarkan Mana langsung ke staf mukanya? di silkinya.
bagus banget. Insya Allah. Hebat, keren. Ayo Kak, beresin Kak. Perlombaan sudah selesai guys. Sayang aku nggak menang, tapi aku dapat hadiah dari undian Lucky Draw. Alhamdulillah. Gak apa-apa deh, lain kali aku mau ikut lomba lagi. Yang menang selamat ya, yang kalah tetap semangat. Udah dulu ya guys, jangan lupa tonton video aku yang lainnya. Terima kasih. Muah.